Амӑшӗн капиталӗ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Аса илтеретӗп, ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳрессипе ҫыхӑннӑ документа Раҫҫей Президенчӗ федераци пухӑвне янӑ ҫырӑвне тӗпе хурса ҫак уйӑхӑн пӗрремӗшӗнче йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗхсем ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвне ырӑ витӗм кӳмелле. Амӑш капиталӗн программине тепӗр пилӗк ҫула, 2026 ҫулти раштав уйӑхӗн 31-мӗшчен тӑснӑ. Укҫа-тенкӗпе вара каярах та усӑ курма юрать. Тата питӗ витӗмлӗ ҫӗнӗлӗх вӑл амӑш капиталне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан ҫуралсанах памалла тунӑ. Е ҫемьене ҫемьере пӗрремӗш ача усрава илсен те. Пенси фондӗнчи малтанхи кӑтартусем тӑрӑх кӑҫал сертификат илекенсен шучӗ икӗ хут ӳссе 4500 ҫынна ҫитмелле. Пӗрремӗш ачашӑн паракан капитал виҫи 466 пин те 617 тенкӗ. 2020 ҫулта ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралсан ҫак укҫа тепӗр 150 пин ӳсет те 616 пин те 617 тенке ҫитет. Саккун вӑя кӗриччен кӑҫал иккӗмӗш ачашӑн сертификат илме ӗлкӗрнисен капитал виҫине ҫӗнӗрен пӑхса тухса улшӑнусем кӗртӗҫ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх амӑш капиталӗн укҫипе усӑ курассине сарни. Кӑҫалтан пуҫласа ҫак амӑш капиталӗн укҫине садовый участоксенче пурӑнмалли ҫурт тӑвас тесен ҫак укҫана яма ирӗк панӑ. Садовый участокри ҫурта тума заявлени ҫырнӑ чухне ҫак участокри ҫӗр вӗсен пурлӑхлӑхӗнче пулни ҫирӗплетни кирлӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫак садовый участокра пурӑнмалли ҫурт тумалли ирӗк пурри кирлӗ. Цифра экономики аталаннӑ тапхӑрта пенси фончӗпе амӑш капиталне илме тивӗҫ ҫемьесем хушшинчи ӗҫсене те ҫӑмӑллатнӑ. Ҫавна май кӑҫалхи ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ хыҫҫӑн ҫуралнӑ ачасемшӗн сертификат илес текен амӑшӗсен заявлени ҫырмалла пулмӗ. Ҫакна пенси фондӗнче ҫӗршыври ятарлӑ тытӑм урлӑ пӗлсе ҫемьене патшалӑх пулӑшӑвне пама йышӑнаҫҫӗ. Кун пирки ашшӗ-амӑшне электронлӑ майпа пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ку информацие Пенси фончӗн сайтӗнче е патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче тупма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.